Anis tamid kan fálam faoi has. Wa céad é teas. Is cinnal Fuinneamh é. Agus tá go leor Foinsí teasa ann. Bhfuil tú ná smaoineamh ar aon ceann acu. Fecha muid ar cuideach go banis. Stocha an cé ceann ná tine. Fáin muid teas ó hinne. Ó electricus freisin. Má chrunta do lábhar bhil gan atá te, ar atá lasta bín sé te. Fáin muid teas ó sin. Nuair bhí muid ag duine acreachta, crothín ar gurp teas chomá. Úsáid muid teas con cócroch, tagann sé ó electricus, nó beidir ó gás. Agus freisin fáin ar gurp teas ó bhia, sal a cothortha. Agus tócan faointe smú teasa ar dain ná an ngrian. Fáin an dain ar fad teas ó ngrian. Agus nuair tá tú tógáil tí, tá cúparúd le chur san áireamh, is dócha trón a gréine is sé ceann amháin, fecha muid ar sinna ceann tamalín, ach freisin, tá tú géire go méid do hacht deas compordach, go gcuinóid sé an teas tíbhaiste, agus nach scuile sé an teas amach, agus freisin nach mé sé róthe. Agus tá mé chun turgan a bheith heispántíhanis, chun féchant ar céad iad na hábhar a chuinín teas, agus céad iad na hábhar a seolan teas, nó go déon teas tríthe. Tás agan go deistelín teas ó áit te, go áit fuair, agus nuair tá tú tógáil tí, tá tú géir go gcuinóid go bhainaí an teas tíbhaiste. Nis, tá mé chun uisce te a chuiristeach an seo, tá trí rud agam, aimmuid, míotal agus pleisteach, agus féchamuid cé acab an inslethir is fearr, agus cé acab an seoltóir, an ceann a haon teas tríd. Nis, chuir me uisce te isteach an seo. Ní lína méile uisce, nó ní bheith me ná má lábhar chuiristeach. Nis, chuir me lábh ar an aimmuid. Tá sé sin te, ach tá mé ná má lábhar chuinál air. Deich muid ar bleisteach. Tá sin te comá a choríis tá mé ná má lábhar chuinál air. Cílíonn sé sin gur inslethir maithíd sin. Ní heistelín an teas tríthe ró éasca. Nis, ní me má lábhar chuinál air sin róáda, nó be mé dóte. So míotal, céad a dálam mé faoi sin, seol an teas trí bhiotal is seoltóir é seo. Ní bheoh sé sin róha chun úsáid le do hacha thógáil, mar go rachaí an teas tríd agus amach faoin air, ach tá pleisteach agus aimmuid feúnach mar go gcuiníonn siad an teas. Is inslethirí maithe iad. Mar sin, nuair tá tú a tógáil tí, caiid tú smaoineamh sin agus tú ag úsáid na hábhar éagsúla. Má échamuid ar seo, is scibol é seo, ní tacha é. An gapan dú go gcuinóch sé sin an teas iste? Ní chuinóch mar tá an díon dénta as míotal. Rachach an teas tríd an díon. É seo, in éireann, tá na tithe dénta as bricí agus concréid. Bín stúrmacha agan an seo, caithe siad bheith láidir, ó thaobh na héráide de, dala muid faoi éráid níos luchas a tachtain, mar sin úsáid an muid a concréid agus bricí. Feice sibh an seo, go bhfuil fuirganmh mór agan. Úsátar míotal a gur cúnaí de urganmh chun go méid sé sochar, ach an chuid is múide sin bheadh sé dénta as bricí, beidir glunne freisin mar go mbraíonn sé go deas, agus comála seo an seo tá teach cinál so glúiste a gcuingeas dócha, nó teach dénta as aimmuid is inslethir maith é aimmuid, dala muid sin ar bálín, agus cuiníonn sé sin an teas iste. Nis, nuair tá tú tógáil tí freisin, tá agan go bhfuimid an chuid is mú den teas ó tholas na gréine. Caithe tú smaoineamh ar an ngádaín freisin agus an bailach méid teach a breanú. Tá túisceart agan seo, an túisceart, an deisceart, an iarthar agus an airthe. Tuairí tú faoi deara, I dtithe a thógtar sa lá tá neamháin, go mbíonn go leor fuinneoga a fechant ar deisceart, ní chuirtar mór an fuinneoga sa túisceart, agus an cúiste sin ná, in éireann go bhfuil muide an méid is mó den ngrian sa deisceart. Agus bíonn sé an ard, bíonn an ngrian an ard a bheith an táraigh, mar sin fáin tú go leor de tholas na gréine is a deisceart. So cúpla is mína bhnar tá tú tógáil tí, tró na gréine, agus freisin cén ábhar úsáidan tú ach. Tá ceiste gom oribh, bunathar méid a dalam sibh díreach inis. Dá mar rud gur chur mé cóta ar air sneachta. An lág sé níos tapú leis a góta ar, nó gan an cóta? Well, tá is agan go deistelín teas ó éirte ó áte go dtí átatá fuair. Má churn tú cóta ar an bhar sneachta, níl an teas an taistil ón áte go dtí an áit fuair, mar sin ní láid sé níos tapúla leis a góta ar.